Рӕсугъд ӕмӕ цымыдисон професси чындздзон чызджы йӕ чындзӕхсӕвмӕ чи бацӕттӕ кӕны, уыцы адӕймаг уырыссагау хуыйны свадебный стилист. Ацы професси у ӕнӕмӕнгхъӕуг, уый тыххӕй мӕ чызг йӕ чындзӕхсӕвы размӕ ахӕм тыхст вӕййы ӕмӕ йӕ зонгӕ дӕр нал фӕкӕны, цавӕр къаба равзара, уый. Ӕмӕ йын ацы хъуыддаджы та баххуыс кӕны ахӕм специалист. Уымӕ гӕсгӕ абон ӕз мӕхи бафӕлвардзынӕн ацы профессийы. Яна, дӕ бон хорз! Мах дӕм абон ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй базонӕм ацы профессийы сусӕгдзинӕдтӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ды бирӕ хӕттыты баххуыс кӕныс ног чындзытӕн сӕ фӕлгонцы ссарын. Ома сын баххуыс кӕныс сӕ габа равзарын. Ӕмӕ мӕн дӕр фӕнды ацы профессийы ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ дӕр базонын. I get no sleep. I keep thinking I'm in too deep. Кӕцыфӕнды чызгӕн дӕр йӕ чындзӕхсӕв баззайы йӕ зӕрдыл. Кӕмӕнфӕнды дӕр ын ис стыр нысаниуӕг ацы бонӕн. Цӕмӕй сӕ чындзӕхсӕвы бон рӕсугъддӕр уа, уый тыххӕй сылгоймӕгтӕ стыр хъусдард аздахынц сӕ уӕлӕдарӕсмӕ, уӕлдайдӕр къабамӕ. Чындздзон къаба равзарыны хъуыддаджы бирӕты бахъӕуы дизайнеры ӕххуыс. Хорз дизайнер ссарынӕн та уал ын фыццаг хъуамӕ базонгӕ уай йӕ куыстытимӕ. Нӕ абоны алӕвӕрды хъайтар Тедеты Яна чындзы къабаты дизайнер нӕ, фӕлӕ фӕлтӕрд у уыцы хъуыддаджы. Янайы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ куыст тынг цӕуы йӕ зӕрдӕмӕ, йӕ хъус дары ногдзинӕдтӕм ӕмӕ фӕархайы, цӕмӕй алы чындзы дӕр аив фӕлыст скӕна ӕмӕ сын равзара, кӕуыл цахӕм фасон фидауы, ахӕм къаба. Чындзӕхсӕвы уӕддӕр сӕйраг бынат ахсы классикӕ. Алы адӕймагӕн дӕр зын вӕййы, стӕй йӕ бахъӕуы рӕстӕг, цӕмӕй ссара йӕхи стиль ӕмӕ йыл хӕца уыцы фӕлгонцыл. Адӕймаг хъуамӕ хъуыды кӕна канд йӕ уӕлӕдарӕсы рӕсугъддзинадыл нӕ, фӕлӕ ма хъуамӕ йӕ цӕсгомыл дӕр бӕрӕг уа, ацы бонӕн ын цы стыр нысаниуӕг ис, уый. Чындзӕхсӕвы ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг вӕййы визажисты куыст дӕр. Визажист бӕстондӕрӕй бавналы ног чындзы фӕрӕсугъддӕр кӕнынмӕ, цӕмӕй йын уыцы бон сараза аргъауы хуызӕн. Визажисты куыст ӕнцон нӕу, цӕмӕй визажисты дӕсныйад хорз сахуыр кӕной, уый тыххӕй дзы хъӕуы бындурон зонындзинӕдтӕ райсын, стӕй та практикӕ рацӕуын. Нырыккон дуджы ис бирӕ алыхуызон фадӕттӕ социалон хызӕджы фӕрцы, ома интернеты тыгъдады равдисынц сӕ куыстытӕ ӕмӕ сӕхи базонын кӕнынц адӕмӕн. The clock is ticking and the time's not fine. I keep thinking that I won't survive. Бирӕ чындзӕхсӕвты сылгоймаг равзары традицион уӕлӕдарӕс нӕ, фӕлӕ хуымӕтӕг къаба ӕмӕ кӕдфӕндыдӕр бӕрӕг вӕййы традицион уӕлӕдарӕс рӕсугъддӕр ӕмӕ аивдӕр кӕй вӕййы. Алкӕцы чызг дӕр йӕ цӕстытыл йӕ чындзӕхсӕв куы ауайын кӕны, уӕд кӕддӕриддӕр вӕййы рӕсугъд традицион уӕлӕдарӕсы. Ӕмӕ рӕстӕг куы рцӕуы, цы бон куы рыввахс вӕййы, уӕд алкӕцы чындзы дӕр фӕфӕнды, цӕмӕй йын уа рӕсугъд уӕлӕдарӕс. Яна мын фенын кодта бирӕ къабатӕ, ӕмӕ дзы ныр та ӕз фендзынӕн мӕ уӕлӕ. Ныртӕккӕ ис бирӕ алы ӕмӕ алыхуызон дуканитӕ, цыран ис равзарӕн цахӕм уӕлӕдарӕс дӕ хъӕуы, бирӕтӕн зын равзарӕн дӕр вӕййы, фӕлӕ алы хатт дӕр хъӕуы бындуронӕй бацӕуын ӕмӕ равзарын тынгдӕр дыл кӕцы фидауы, уый. Ныр ацӕуон ӕмӕ мӕ уӕлӕ скӕнон. Хъӕуы банысан кӕнын, ӕмӕ ныртӕккӕ ис фадат ӕрмӕст балхӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма гӕнӕн ис ӕмӕ бахуыйа алчидӕр йӕхӕдӕг. Чындзӕхсӕвы къабайы ма хъӕуы ӕнӕмӕнг ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕрхуызон аксессуартӕ. Уыдон ноджы тынгдӕр барӕсугъд кӕнынц чындзы фӕлгонц. Бирӕ чындздзон чызджытӕ сӕ чындзӕхсӕвы бонмӕ равзарынц ирон разгӕмттӕ, ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, уый у раст, фӕлӕ ӕз абон равзӕрстон европейаг стиль. Ныр та традицимӕ гӕсгӕ чындз хъуамӕ йӕ дидингуытӕ балӕвар кӕна йе мбалӕн. Сӕттӕстут чызджытӕ? Уӕдӕ райдыдтам. Стилист хъуамӕ бацархайа ӕмӕ чындздзон чызгы зӕрдӕйы фӕндтӕ сыххӕст кӕна ӕмӕ йӕ цины бӕрӕгбон ноджы фӕхъӕздыгдӕр кӕна, йӕ фӕлгонц ын афтӕ аив сараза ӕмӕ йӕм адӕймаджы цӕст кӕсынӕй ма ӕфсӕда, цӕмӕй уыцы бон бахъуыды кӕна ӕнустӕм. Весь процесс подготовки к свадьбе для невесты очень волнительный, особенно же выбор свадебного платья. Поэтому мы создали в своем салоне дружелюбную атмосферу, чтобы невеста пришла, расслабилась, получила удовольствие не только от выбора свадебного платья, но и выбрала себе туфельки, домашнюю одежду, белье, записалась на макияж. В общем, наш свадебный салон поможет создать образ идеальной невесты и почувствовать себя настоящей принцессой. церемонийы рӕстӕджы стыр нысаниуӕг ис чындзы уӕлӕдарӕсӕн, цӕмӕй адӕймаг йӕхи хата уӕгъд ӕмӕ комфортонӕй, уымӕн ӕмӕ алкӕцы сылгоймагӕн дӕр ахсджиаг бынат ис йӕхи рӕсугъд куы хата, уый. Ног чындзы стилист ӕххуыс кӕны ӕрмӕст къӕбӕр ӕвзарынӕн нӕ, фӕлӕ ма йын саразы йӕ фӕлгонц ӕнӕхъӕнӕй, ома прическӕ дӕр ӕмӕ макияж дӕр. Ног чындзы фӕлгонц ивы ӕрмӕст рӕстӕгмӕ гӕсгӕ нӕ классикӕ модернмӕ, фӕлӕ ма чындзӕн хъуамӕ бахъахъхъӕд ӕрцӕуой йӕ индивидуалон миниуджытӕ. Алкӕцы чызг дӕр йӕ уды скондӕй ӕмӕ ӕддаг бакастӕй вӕййы уникалон, ӕмӕ йӕ фӕфӕнды, цӕмӕй йӕ чындзӕхсӕвы бон уа уӕлдай рӕсугъддӕр.